Svet je i dalje u šoku nakon što je objavljena vest da je poznati glumac Cory Monteith preminuo u 31. godini. Autopsija je pokazala da je umro od smrtonosne mešavine heroina i alkohola. Zvezda serije Glee, Cory Monteith, preminuo je ove subote u 31. godini života. Svet je i dalje u šoku nakon što je objavljena ova vest, a juče je stigao i zvaničan rezultat autopsije. Mladi glumac je umro od smrtonosne mešavine heroina i alkohola sa kojima je godinama vodio bitku. On je živeo dvostruki život. Kada je bio u Los Angelesu naporno bi radio, dok bi po povratku u rodnu Kanadu nastavljao sa konzumiranjem narkotika. Iako je početkom ove godine bio na rehabilitaciji, to nije imalo većeg uspeha na njegovu borbu sa narkoticima. Mnoge poznate ličnosti su izrazile žaljenje nakon što su čule vest o smrti glumca. Između ostalih tu su bile njegove kolege iz serije Glee, poznati voditelji, pevači i glumci koji su imali prilike da ga upoznaju.